Cigitke yazan Hamdi Giraybay. Ey, cigit, qalbine yıldırım ursa, Duşmannıñ köksüni tekmelep tursa, Mezarıñ üstüne saraylar qursa, Astından kene de Haqman dep bağır. Yardımğa cigitler, cigitiñ çaqır. Deryalar buz bolıp üstüñe cavsa, Parlansa bu dünya, boşluqqa avsa, Duşmanıñ sülükday qanını savsa, İçinden canğan ot sönmesin, cansın, Artında qalğanlar cigit dep añsın. Eger de qalbinde canğan ot sönse, Menligiñ qırılsa, horluqqa könse, Çarhıñ toqtasa, tersine dönse, Ümütiñ üzülip, göñlüñ solmasın. Cigitlik hiç ölmez, havfıñ olmasın. 1921.